に。川越行きもこれからもよろしくお願いいたします。まもなく南古谷、南古谷。お出口は左側です。The next station is 南古谷。The doors on the left side will open. お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は、周りのお客様のご迷惑となりませんよう、電気をご利用ください。次は、水戸に停車いたします。Ladies and gentlemen, welcome aboard the Hitachi Limited Express bound for Iwaki. We will be stopping at Mito, Katsuta, Omika, Hitachi Kaga, Hitachi, Takahagi, Nakoso, Izumi, and Yumoto. Passengers without a seat reservation or limited express ticket may sit in seats displaying a red line. However, even though the seat is currently vacant, it may have been reserved for a later part of the journey by another passenger. If so, the seat lamp will turn yellow before arriving at the station where that passenger will board, and we ask you to please give up your seat at that time. Car 5 is for passengers. 車掌向こう車車内この電車は11両です。ホームの戸塚寄りには止まりません。
合意合意。お出口は右側です。小湊鉄道線はお乗り換えです。The next station is 合意。The doors on the right side will open. Please change it for the 小湊鉄道 line. 次は姉崎です。The next station is 姉崎。5番線ドアが閉まります。ご注意ください。5番線千葉駅発車します。5番線ドアが閉まります。ご注意ください。5番線閉まるドアにご注意ください。横須賀方面は逗子駅でお乗り換えとなります。
ホーム上混雑いたしまして大変ご迷惑をおかけしております。8番線の津市駅まもなく発車をいたします。横須賀方面は終点津市でお乗り換えとなります。Your attention, please. The local train bound for Kimitsu moves by train 7. Your seat, please follow me. Okasan, 繰り返し横須賀線の同一車両をお客様にお送りいたします。16時52分発の上越線発水星行き本日にかかりまして7番線からの発車となりますのでご注意ください。まもなく7番線51分発の上越線発君津行き到着をいたします。撮影をされるお客様にご案内をいたします。列車に近づきますと緊急停止をしてしまう恐れがございます。撮影をされる際は列車と十分な距離をとってご撮影をお願いいたします。皆様一人一人場所をお譲りになりましてご撮影をお願いいたします。列車到着の際、皆様お体十分にお気をつけください。どうぞホーム上物を落とされないように十分にお気をつけください。7番線到着の電車、本日に限りまして52分発の大森線発横浜、東京、千葉方面に参ります。近日よろしくお願いします。撮影をされるお客様、列車から十分な距離をとってご撮影を行ってください。ご配慮をお願いいたします。8番線は46分発ブリ浜行きでしばらくお待ちください。7番線ドアが開くまでお待ちください。お願いします。停車します。ご
ご注意ください。 Caution please, the emergency brakes have been applied. まもなく6番線を電車が通過します。危険ですから黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。 A train will soon pass by on track number 6. Please stay behind the yellow line. いらっしゃいましてありがとうございました。 Thank you for traveling with us and we look forward to serving you again. 扉が閉まります。駆け込み乗車はおやめください。